chibai ule arsa le mau toy ka kan pol dona tel purun sen purun hi kan chuang zor ve deuh photang chuan min ala ngai lawa minute ni borvel ka chuanga so thing le purun war den som so thing le purun war hi minute chan ve vel kan chuangang ai eng dhania powder chili powder masala te ka thlak lai hian me hi ania ma ka da a kan chok mui ve ang arsa purun le so thing te hi thataka amina arsa in tel aron chwa thleng kan chuangang me hi chu atul dana zirin kan da sangin kan da hnia manga kan china nga akara atul dana zirin kan chok ve zel don nia abet ve du lutuka vil uluk hi angaya nia ahu hi thir bela ka fartir le vek zela hetia kan ti hiana ut tur te hi aveng vea minit somvel ka chuang to a atui te po hula tel te po achwa thave to a purun te po min tha a marcha ka pola angai na lota na tel lo thei thawa me hi alai hola kala da renga thil dang kan pol ma in marcha hi reivak lo kan chuang ve photang sahi alo beta ut deuh hlek te ni chuan tui tlem te kan polanga arsa hi minit som pani borvel ka chuang to a min ve thokhata tomato mau toy chum arsa le mau toy kan pol hi atui du lu to kania chi ka pola tomato hi kan chuang minanga tel aron chwa thleng kan chuangang mau toy hi asoma hlau om vea kan chok uluk don nia tui nei in ka kang dona atui nei lo hi atui zoka hi chu kan du dan ni se tomato po min to atela chwa tha to a tui ka leya tui hi atul dana zirin kan pol belanga me hi asanga ka da a min thleng kan chuangang cooker mang po ina siam theya min ma a gas te hek lawa cooker manga siam le bel pa ngai manga siam hi chu adang lam na kan hrevekin ka ringa mau toy ka pol nu hian minute som pani vel ka chuang to a chicken powder garam masala
chicken masala zok po man theya ba khor ka thwai bunga ka pola atui hi ka duai na tlem de uhleka tui ka lei belanga tuilum ka leya atui nei za tur hi chu kan du ang takin kan siamanga mau to hi amin sama ni se kan thil siam pol tuina hi blu tur hian chuan rei ve deuh angaya ba khor ka pol nuwa minute thum vel ka chuang le a ba khor hian atirim tui em ema angai na lo tan dhania jok a man theya ka channel min khir saka wangin ka lo me